Hawak lang dito, hawak. What, Papa? Super daddy. Saan? Oh, very good yan eh. Hawak lang dyan. Yan lang ha. Hawak lang. Ayos na hawak ko. Bawak ko na eh. Okay, Papa. Bakit? Nana. Yaksi. Ding, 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 ding. Ayan na, Papa, ah. So fun. Tama, tama. Mama, sakun. Mama, Hawak lang, hawak lang. Hindi ko tayo, oh. Wait lang, kasi... di ba ang sarap na maligo ah? Papa, Oo. dapat. Shake, shake. Under the baking. Hawak mo dyan. Hawak mo dyan kasi. Hindi ka, magagalit si daddy sa'yo. Hawak lang kasi dyan. Dyan lang. O, dyan lang. Sa katawan lang, sa katawan na lang, o. Wait pa. De! Ma! De! Galing mamaya. Dyan lang. Natapos na tayo, o. O, hawak lang dyan. Papa! Dali ako. Dali din. Bakit na? Alam mo, oh. Kahit basa na yung katawan mo, para ka pa rin bulldog, ah. Bulldog ka pa din? Magapon. Patala ka muna eh. Hawak dito, hawak muna dyan. Sapan na. Mag-wait lang kasi. Tapos na, oh. Punas na tayo doon. Kasi mabilis lang eh. Okay na.